M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye lero lachinayi mulungu wachisanu ndi chimodzi 6 munyengo ya pachaka pa 20 February 2025. Nthawi zambiri tikamawerenga chipangano chakale mmakhala zinthu zina zake zodzidzimutsa. Anthu ena akumanena kuti mulungu wa chipangano chakale akuona ngati anali wankhanza, amasiyana ndi mulungu wa chipangano chatsopano. Kuti ena kumvetsa kuti ndi ulendo. Ndipo tidziona kuti munthu ali nkuthekera kukhala woyera, alinso nkuthekera kukhala woyipa kulingana ndi iyeyo chimene achitsatira moyo mwake. Mawu athu alero oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu 9 ndime 1 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Emmanuel Totomoyo kuchokera ku Nsalu Outstation na Mbuma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amuthenga wabwino akuchokera muthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera mutu 8 ndime 27 mpaka 33. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King na Mbuma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu woyamba. Mawu a buku la Genesis. Mulungu adadalitsa Nowa ndi ana omwe nati, mubale ana ambiri ndi kuchulukana kuti mudzaze dziko lonse lapansi. Zamoyo zonse za pa dziko lonse lapansi pamodzi ndi mbalame zomwe, nyama zokwawa ndi zonse za m'nyanja zidzakuopani. Zonsezi ndaziyika kuti muzilamule. Tsopano mungadye nyama zonse monga ndidakulolani kudya ndiwo zamasamba. Ndakupatsani zonsezi kuti zikhale chakudya chanu, koma pali chinthu chimodzi chokha chimene simuyenera kudya, ndicho nyama imene ikadali ndi magazi. Ndaletsa, poti magaziwo ndiwo moyo wake. Aliyense wopha munthu adzaphedwa. Nyama iliyonse yopha munthu idzaphedwa. Munthu aliyense wopha mnzake iyenso aphedwe. Aliyense wopha munthu nayenso adzaphedwa. Pakuti munthu adalengedwa mwachifaniziro cha Mulungu. Tsopano mubalane kuti zidzukulu zanu zidzachulukane ndi kubalalika pa dziko lonse lapansi. Mulungu adawuza Nowa ndi ana ake kuti, tsopano ndikuchita nanu chipangano ndi zidzukulu zanu ndi zamoyo zonse, mbalame, zoweta, nyama zakuthengo ndi zina zonse zimene zidatuluka nanu m'chombo. Chipanganocho ndi ichi: ndikulonjeza kuti sindidzawononga zamoyo zonse ndi chigumula. Ndithu, chigumula sichidzawononganso dziko lapansi. Ndipo Mulungu adati, nachi chizindikiro chamuyaya chimene ndikuchita pakati pa Ine ndi inu, ndi zolengedwa chilichonse chimene chili ndi inu. Ndikuyika utawaleza m'mitambo, ndipo udzakhala chizindikiro cha pangano pakati pa Ine ndi dziko lapansi. Mawu
a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Marko Woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu ndi ophunzira ake adapita ku midzi ya ku Kesareya Filipi. Pa njira Yesu adafunsa ophunzira akeyo kuti, kodi anthu amati ine ndine yani? Iwo adayankha kuti, ena amati ndinu Yohane M'batizi, ena amati ndinu Eliya, enanso amati ndinu mmodzi mwa aneneri. Apo Yesu adawafunsa kuti, nanga inuyo mumati ndine yani? Petro adamuyankha kuti, inu ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja. Yesu adawalamula kuti asauze munthu wina aliyense za iye. Yesu adayamba kuphunzitsa ophunzira ake kuti Mwana wa Munthu adzayenera kuzunzidwa kwambiri. Akulu a Ayuda ndi akulu a ansembe ndi aphunzitsi amalamulo adzamkana. Iye adzaphedwa, koma patapita masiku atatu adzauka. Zimenezi adazinena mosabisa konse. Apo Petro adamutengera pambali nayamba kumudzudzula. Koma Yesu adachewuka nayang'ana ophunzira ake ena aja ndipo adadzudzula Petro. Adati, choka apa iwe Satana. Maganizo akowa si maganizo a munthu ayi, ndi maganizo a anthu chabe. Uthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, nthawi zina tikamawerenga Baibulo timadzidzimuka ndi zimene mawu amanena. Monga Mulungu tikulamula anthu nena kuti kaonongeni onse kumene kucha. Malamulo ena amene analipo m'Chipangano chakale, diso kwa diso. Nkhani yayikulu ndonena kuti Mulungu adamulenga munthu, ndipo atamulenga munthu anena kuti iyeyo adzule kwa munthuyo. Ndi Mulungu wakhala kudzulula. Tikamawerenga Malemba Oyera timawerenga kudzulula kwa Mulungu pang'ono ndi pang'ono, pang'ono ndi pang'ono, pang'ono ndi pang'ono kwa munthu, kuti munthu amudziwe kuti Mulungu ndiye ndi uyu, ndipo zimene Mulungu afuna ndiye izizi. Baibulo ndi mbiri yachikhulupiriro ya Mulungu ndi anthu ake mmene adayendera masiku osiyanasiyana. Si pure history ayi, muliso nkhani yachikhulupiriro. Ndiye Mulungu nkudzulula kwake pang'ono pang'ono tikafika m'Chipangano chatsopano mmene timapeza kudzulula kwambiri kwa Mulungu kudzera mwa umunthu wa Yesu Khristu. Papa Yohane Paulo wachiwiri amene ndi woyera panopa adalemba zimene zizi mu Dives Misericordia, mmene adanena kuti tikafuna kudziwa kuti kodi Mulungu amakhala mwa mtundu wanji, Mulungu amaoneka mwa mtundu wanji, tiyang'ane moyo wa Yesu. Pa moyo wa Yesu Mulungu akudzulula. Moyo wa Yesu Mulungu akutidziwitsa ifeyo zamene Mulungu iye alili. Komanso mukafuna kuti mudziwe kuti munthu ndi ndani, muyang'aniso Ambuye somwewo. Ndipo mpaka lero lili Mulungu sanafike pa mapeto podzulula kuti ali chonchi. Mzimu Woyera
akupitirizabe kugwira ntchito mwa ife, kudzulula kwa Mulungu kukupitirirabe. Ndipo chikhulupiriro chathu tidzamuona maso ndi maso pa nthawi yomaliza. Ndiye mawu amene tawerenga lero lino akuoneka owopsa m'chipangano chakale, wopha nzake iphana ameneyo, wopanga zakuti panga choncho ameneyo. Uthenga wabwino Ambuye Yesu akuwafunsa ophunzira ake kuti anthu amati ndine yani? Ena amati ndinuje, ena amati ndinuje, ena amati ndinuje. Chabwino zimenezo zimene ena amanena za ine, koma inuyo mati ndine yani? Atakhala ndi ophunzira ake kanthawi, Ambuye Yesu adafunsa kuti adziwe kuti kodi anthu afika podziwa chenicheni zokhudza ine, andikhulupirira. Petro adayankha mokhuza kwambiri, inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja. Kukhoza kwambiri, distinction, kwapadavuta mponera kuti tanthauzo lake la zimene adayankhazo inali chani. Kodi mpulumutsi wolonjezedwa anenera kuona za mtundu wanji? Kumeneko kunali kovuta. Petro adayamikiridwa kwambiri, si munthu akuwululira zimene zaye. Ndipo tikamawerenga uthenga omwewu timawuzidwa monga amene adalembera Mateyu woyera, kunena kuti Petro adawuzidwa kuti ndi thanthwe, ndipo pa thanthwe ili ndidzamangapo eklesia wanga, ndidzamangapo mpingo wanga. Kenaka Ambuye Yesu atayamba kufotokozera za tanthauzo la kukhala mpulumutsi wolonjezedwa, kuti ena odzamva zowawa adzene kuphedwa. Petro adakhumudwa, anamutengera Yesu potero kukamuzonera kuti izizi musanene yayi, mwina titali nazo masupporters izi. Ndi Ambuye Yesu akumucheukiranso muzonera kuti choka yapa iwe Satana. Petro imwe adakwezedwa posachedwa apa, kanthawi pang'ono watsitsidwa ukakhala pa level ya Satana. Chimene afuna kutiphunzitsa ndi chani? Anthu amene tikuyesetsa moyo mwathu kupemphera, kukula mchikhulupiriro, chipadetsekula mitima yathu, kuyesetsa kukhala moyo woyera, timene kuchenjera. Tifuna kuti Satana amakhaso pomwepo angathe kutigwetsa. Mwa ife tidzione kuti Satana salimbana ndi zowolakalayi zimene amanena kuti zili mkampu yake. Satana amalimbana ndi amene akulimbalimba kuyesetsa kutsatira Mulungu. Amenewo ndi amene amafuna kutala kugonjetsa. Choncho ndewu ya Satana sichitikira m'khola mwake. Ndewu ya Satana amakalimbana ndi amkhola la Mulungu kuti awagwetse. Choncho Petro anena kuzindikira nena kuti dzulo ndinali wabwino, lero ndingathe kukhala woyipa, kutengana ndi chimene ndatsatira moyo mwanga. Ngati moyo mwathu tikuyesetsa kutsatira kufuna kwa Mulungu,
tidziona kuti kuyesetsako sikwa tsiku limodzi, sikwa kamodzi ayi. Tsiku lililonse tikadzuka mmamawa tizinena kuti lero ndaliyambanso tsiku lina ndiyendenso ndi Ambuye, Ambuye yendani nane. Chifukwa nayenso Satana ali pomwepo akufunanso kuti timutsatire. Timpemphe Mulungu kuna kuti atiteteze ndipo atithandize kulimba mchikhulupiriro chathu. Amen.